Kusankhidwa kwa gulu la Tonse Alliance pa chisankho chachibwereza chimene chidachitika mchaka cha 2020 kudabweretsa chiyembekezo pakati pa Amalawi ambiri. Izitu zinali chonchi chifukwa gulu limeneli lidalonjeza anthu mkaka ndi uchi, ndipo ankatsimikizira anthu kuti akufuna kukawasiya ku Kenani kumene azikasamba mkaka komanso kunyulira keke. Anthu ambiri adawasapota komanso kuwavotera pa chisankho chimenechi ndi chikhulupiriro kuti zinthu zizachita bwino pa moyo wawo. Mwa zina zimene makosanawo adalonjeza panali fetereza otsika mtengo kwa Malawi aliyense pa mtengo wa 4495 kwacha yokha m'masitolo onse a dziko lino. Inu mukukumbukira kuti nthawi imene ijayo Saulos Chilima ankayenda ndi thumba la 50 kg namaliseza nkumawaonetsa anthu kuti adzagula pa mtengo wa 4495 kwacha yokha. Koma tikunena pano fetereza ameneyu akugulitsidwa pa mtengo wa 40,000 kwacha m'masitolo onse. Analonjezanso fetereza wa makuponi kwa anthu onse okalamba ndi ovutikitsitsa pa mtengo wa 500 kwacha yokha thumba la 50 kg. Koma tikunena pano fetereza ameneyu akugulitsidwa pa mtengo wa 7500 kwacha. Makosanawa adanenanso kuti banja lililonse lizizadya katatu pa tsiku. Ndiye panopa mupite m'midzimu muone mmene milomo ya anthu yatuwira ndi njala chifukwa chosowa chakudya. Tonse Alliance Manifesto inalonjezanso kuti akadzangotenga boma, mankhwala sadzasowa m'zipatala zonse za boma. Ndiye inuyo tangopitani mukadzionere nokha mmene mankhwala akusowera m'zipatala za boma. Madokotala akungowalembera odwala pa bukhu nkuwauza kuti akagule okha mapanado ndi maaspirini ku mashopu pogwiritsa ntchito ndalama zawo. Kunalonjezedwanso free water and electricity connection, ntchito 1 miliyoni pasanathe chaka chimodzi cha ulamuliro wawo, kupereka ndalama kwa anthu onse okalamba pa mwezi uliwonse, akuti kudzakhala duty free week, adzathetsa katangale, adzatsitsa mapasipoti mpaka adzafika pa mtengo wa 14,000 kwacha, mtengo wa mafuta galimoto udzatsikiratu kuposa mmene unalili mnthawi ya DPP, adzatsitsa mitengo ya katundu ofunikira pa msika monga shuga, sopo, buledi komanso mafuta ophikira, adzakhazikitsa ma mega farms m'boma lililonse, adzatsitsa ma school fees m'ma university onse, adzakhazikitsa sukulu yaulere m'ma secondary school onse a boma. Analonjezanso kuti adzamanga anthu onse amene anasolola ndalama za boma pasanathe miyezi 3 ya ulamuliro wawo. Komanso koposaposa, makosana amenewa adatsimikizira anthu kuti adzakweza mabizinesi ang'onoang'ono kuti Amalawi adzakhale otukuka pachuma. Zimenezitu ndi zina mwa malonjezo amene gulu limeneli la Tonse Alliance lidawalonjeza Amalawi asanalowe mboma. Koma lerolo Amalawi akunong'oneza bondo chifukwa cha bodza loopsa limene adauzidwa ndi kagulu kameneka ka Tonse Alliance, and moreover mtsogoleri wawo nkukhalanso former pastor wa Assemblies of God, koma bodza lokhalo kungokhala ngati anachita kuchekera pa lilime. Ndikhoza kunena mosapsatira apa kuti palibe chimene chikutheka pa Malawi pano ku nkhani ya chuma, ndipo chilichonse chakwera mtengo monga mwa dzina lake mkulu ameneyo. Anthu amabizinesi akulira mokweza pamene mabizinesi awo akudirizika nkumatsikira kuli chete. Ulendo wa ku Kenani uja wasintha tsopano, ndipo driver uja wayamba kulowera msewu uja wa ku Babeloni. Koma President Chakwera ameneyu akayima pa msonkhano nkumalankhula, akumalankhula mawu amphamvu kwa basi, ndipo akumalimbitsa anthu mitima kuti zinthu zikhala bwino mdziko muno. Komabe pakutha pa nthawi palibe chimene chikutheka, and a lot of people are suffering with devaluation of the kwacha, high fuel prices and goods on the market. Everything is worse than ever before. Komatu zonsezi zimene ndikunenazi president ameneyu sizikumukhuza mpang'onong'ono pomwe, ndipo akumati akakweza mitengo ya zinthu the next day akumabwera ndi press conference nkumayankhula ma speech ake ovuta kwambiri a copyright kuchokera kwa malemu Abraham Lincoln wa ku America, ati ndi cholinga chofuna kupusitsa Amalawi. Akuluakulu, kodi English grammar, or let me say in English kunena kuti, can English grammar bring people's food on the table? Zimenezizi apresident amenewa akumayankhula Chizungu kuti anthu azinena kuti ndanzeru, akuti dynamic leadership. Kodi dynamic leadership imatheka ndi English grammar kapena ma actions? Inuyo muzaone atangosankha nduna zake zoyambirira zija, ambiri mwa nduna zimenezi adafuna kumaoneka ngati mashasha pamaso pa Malawi. Ndikupatsani chitsanzo kuti nthawi imene ijayo tinaona Abida Mia akukalipira ogwira ntchito ku Malawi Housing kuzomba. Nayenso Roy Kachali anali bize kuyendera ophika mandasi ndi zitumbuwa. Komanso tinaona Saulos Chilima akubwera ndi moto kwa basi pamene anabweza anthu obwera mochedwa ku meeting yake ndikuwapasanso chilango. Tinaonanso Gospel Kazako akutsimikizira anthu mdziko muno kuti iyeyo ngati nduna zofalitsa nkhani akufuna kusintha zochitika ku Ministry of Information komanso ku wailesi ya MBC. Koma tikunena pano, akafuna kupanga defend zinthu zonyasa komanso kukwera mitengo kwa katundu, Gospel Kazako ameneyu akumangolankhula mwa mtudzu, kungokhala ngati kuti akuyitanira advert ya Boom detergent soap pa wailesi yake ya ZBS. Nayenso Timothy Mtambo, zoti ndi yemwe uja ankachita mademo chifukwa chakukwera kwa mafuta a galimoto mnthawi ya DPP, nzosadziwikatu lero lino. Bambo Chakwera amuyika chibazi kukamwa ndipo akulephera kulankhulapo pa za mavuto amene ali mdziko muno. Nalonso bungwe la HRDC tsopano lasanduka special branch ya Malawi Congress Party, ndipo ena mwa iwo ngati bambo Richard Sembereka adalandira maudindo onona kwambiri ku maembasi. Akuluakulu, Amalawitu adavotera Tonse Alliance kuti aone kusintha pachuma. Sanavotere kuti azimvera maspeech a copyright akalekale kuchokera kwa malemu Abraham Lincoln. Sanavotere kuti Chakwera aziwalalikira daily pa television, kungokhala ngati kuti akulalikira nkhosa za Mulungu ku Assemblies of God. Sanavotere pa 2020 paja kukavotera pa chisankho, Amalawi kuzuka mamawa. Sanavotere kuti Pastor Chakwera azingopanga complain nthawi ina iliyonse ngati muja ankachitira pamene anali kalaliki wa ku Chipiku Stores. Ayi, mudzaone inuyo kunena kuti Tonse Alliance imeneyi ikumachedwa ndi matama omadzitamandira pa television, akuti iwowo ndi wise and dynamic leadership. Ndikhoza kukumbutsani kuti kalekale kunalinso anzawo mbuyo, achina Ngwazi, acheya mwini multiparty, chisulo cha njanji, amayi Chiongolero komanso Profesa. Koma Amalawi anawachita judge malingana ndi ma actions awo, osakhala zinthu zolalikira pa TV kapena grammar imeneyo, copyright speech yochokera kwa malemu Abraham Lincoln wa ku United States. Ayi, Amalawi analonjezedwa kuti zinthu zidzakhala bwino ndipo akudikira kuti zitero kuchokera kumeneku ku Tonse Alliance. Of course tikudziwa kuti talking can be cheap sometimes, especially when the mouth is owned by an experienced pastor like Chakwera. Komano sibwino kumayima pa msonkhano wa ndale nkuyamba kumawuza anthu ngati kuti mukulalikira ntchalichi. Lazarus Chakwera anauza dziko kunena kuti akadzalephera kukwanitsa malonjezo ake mzaka 2 zokha, adzatula pansi udindo wake. Mwamuona atapanga resign. Tikunena pano mafuta ophikira 1 lita ali pa 2300 kwacha yokha. Achinyamata akusowa ntchito, umphawi ngosayamba. Fetereza tikunena pano ali pa 40,000 kwacha, passport ili more than 100,000 kwacha, mankhwala akusowa mzipatala, tribalism is at its best level tikunena pano. Komanso amabizinesi akulira ndi kukuta mano m'misikamu, zinthu zayipiratu. Lazarus Chakwera ndi Saulos Chilima adatsimikizira anthu misonkhano yawo ponena kuti "Read my lips", ndipo Amalawi adawamvera. Koma lerolo akusintha ma statement kumanena kuti Vuto ndi COVID-19, pomwe anatiuza kale onena kuti, read my lips, whether there is COVID or not, zinthu zisintha basi, ndipo within one year Amalawi ulova uzachepa, kuzakhala ntchito 1 miliyoni. Kodi zimene zatheka? Kodi mesa mmene ankalowa mboma makosanawa COVID-19 yo inali ilipo kale? And moreover, Saulo Chilima adatsimikizira Amalawi mu nthawi ya kampeni kuti azidzagawa zakudya ndi ndalama mu nthawi ya lockdown, osakhala zimene ankachita DPP zomafuna kumapanga lockdown popanda chokudya. Sanatero kodi? Komanso adatsimikizira Amalawi kunena kuti mafuta adzakhala otchipa kwa basi, chifukwa DPP akumakweza mafuta chifukwa akuba. Kodi lero ndakuba ndani kuti DPP inachoka mboma? Ndiye muzaona kuti zonse zimene adatsimikizira Amalawi Chilima mu nthawi ya kampeni sizinachitike mu nthawi imene iwowa adapanga lockdown. Instead of that, a Tonse Alliance amenewa anali busy kumatuma apolisi kuti azimanga anthu, kumawalanda mabizinesi awo, komanso kumawalipirisa ma 10,000 kwacha ati chifukwa choti sanavale maski.